Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an, khalaqal insana, 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu 'alan nabiyyi afshahil lisan wa khairil anam, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila akhiril ayyam. Amma ba'da, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para guru, jajaran dewan guru di Lembaga Pendidikan Nurul Huda, kong-langkong keluarga besar pengasuh sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak pejabat pamarènta sè kasokan hadir è malem mangkèn sè bhâdhân kaulâ hormatè. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong-langkong sadhâjâ para wali murid, sadhâjâ para wali santri sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kalamon berbicara soal haflah akhirus sanah, kaulâ bân ajunan langkong dhimèn kodhu berbicara soal pendidikan. Kalamon adhâbu soal pendidikan, langkong dhimèn kaulâ ajunan kodhu bisa berbicara soal ana'. Kalamon adhâbu soal ana', ana' nèka berrâ' sangghâna. Panjhennengngan aromasa otabâ bhunten, mon anyama ana' resmi ro'-patoron Allah ka orèng seppo. Mon anyama ana' resmi amanat Allah ka orèng. Mèlan mon na' poto salamet, panjhennengngan jhâ' kobâtèr paghi' neng akhèrat bi' Allah bhâkal èpasalamet. Allahumma. Kèng mon na'-kana' nèka calaka', sampèyan jhâ' kobâtèr jhung calaka'an. Karna sampèyan èangghep gagal, èangghep ta' ngastètè èpatoro'è amanat Ghustè. Abana Imam Syafi'i, è bâkto ghuru akabin nyar-anyaran, ghellâ' non sèbu, nèka mon apolonga sarèn bi' rajina, laporan ghillu ka Ghustè Allah, asholat sunnat ngala' neng 200 raka'at. Bân apolonga sarèn, asholat sunnat 200 raka'at. Nèka bânnè soal kenceng ta' kenceng, latèn ta' latèn. Tapè karna sadar, tako' è bâkto apolong sarèn, èkasokanè dhâddhi ana', ma'lè dhâddhi na' poto sè karaddhu ka Allah, sè bisa macellep atèna orèng seppo dhunnya akhèrat. È sèttong bâkto, rajina hamil, Ngandung nèka ta' gung-tanggung, Pak, 4 taon. Ollè 4 taon ngandung, laèr bâjina lakè', pas ènyamaè Syafi'i, nyama lengkap pas sampè' mangkèn dikenang dan dikenal dunia dhâddhi Imam Syafi'i. Kètab pas sampè' mangkèn èkajhi bi' na'-kana' pesantren seluruh dunia. Ma' bisa dhâddhi ulama rajâ, jhâ' ghetton sè aghâbâyâ ètarakatè kaadâ'. Sampèyan kaulâ ngabâssaghi adâ' sè potongan tarakat nèka. Sampèyan nèka rata-rata potongan grata dâpa' mancal. Adâ' dhâddhina ana' la cal-mancal kabbhi. Sampèyan la dhung-kadhung aghâbây ana' ta' tarakat. Ana' la kadhung kalowar aghut-jhurungghut, èbâdâ remma jiyâ? Èbâdâ remma? Pas èsettorraghi dâ' emma jiyâ? Ca'èpon rèng Jakarta, banyak jalan menuju Roma. Bânnya' lan-jhâlân kaangghuy nyalamettaghi na' poto, antara laèn sabâ' ka Madrasah Nurul Huda. Lembaga nèka sè sanggup abhingkèlè potra-potrè sampèyan, bahkan madrasah nèka sè bhâkal sanggup ngaterraghi kasalameddhânna na' poton ajunan dhâri dhunnya ngantos paghi' ka alam akhè. Kèyaè Asy'ari sareng Nyai Asy'ari akabin. È bâkto nyar-anyaran, setiap kol 2 malem jâgâ mondhut wudu ka somor. Marè mondhut wudu ka somor, asholat tahajjud, lastarè asholat tahajjud, tanangnga èangka', sè èso'on ka Allah coma sèttong, nyo'on pottra sè karaddhu ka Ghustè Allah, sè bisa macellep atèna rèng seppo. Bân kol 2 malem jâgâ aruku' asojud ka Allah. Mon sampèyan bâlâmbâ jâgâ kol 2 malem, ta' karojhât-ngarojhâtè malaèkat. Kalèthèk mokka' labâng tar kabudiyân lè toro' bunte' bi' malaèkat, tagghu ngala' wudu. Èngo'-congngo' makanè sapè. Sialan can malaèkat. Marè makanè sapè akemmè sala ta' kèla pas karo èpes-kèpessaghi. Akemmè sala ta' kèla, lebbu ka ampèr ajrukong è attas korsè, mèsel bhâkong anga' tong-tong. Rokona èsollet dot-seddotan negghu' buku èlèrèk bi' malaèkat tagghu maca Yasin, aramal nomer pappa'an. Kèyaè Asy'ari setiap jam 2 malam, nèka sè èkoca' sulusul lail, sepertiga malam nèka kol 2 dâ' budi. Pastè jâgâ makè nyar-anyaran, mondhut wudu, asholat tahajjud. Lah, sebagaimana biasa, Kèyaè Asy'ari jam 2 malam bangun sareng Nyai, langsung ka somor mondhut wudu. È bâkto nèmbâ aèng, dhing la tèmbâ nèka èangka' dâpa' ka attas, ternyata tèmbâ nèka, Pa', ta' èssè aèng. Èssè emmas satèmbâ. Èssè emmas satèmbâ. Emmas. Kadhi napa reaksi Kèyaè Asy'ari nèngalè emmas satèmbâ? Kè Asy'ari bânnè pèrak, Pa', molar. "Ya Allah, abdhi dhâlem jâgâ kol 2 malem ta' nyo'ona emmas abdhi dhâlem, ya Allah. Abdhi dhâlem aruku' asojud setiap jam 2 malam bi' orèng binè' sè èso'on abdhi dhâlem. Pottra sè karaddhu ka ajunan sè bisa macellep atèna rèng seppo. Mon emmas ma' coma satèmbhâ, ya Allah, sè jeddhing ta' bisa nyalamettaghi orèng seppo dhunnya akhèrat. Amèt, emmas satèmbhâ nèka totta' polè ka dâlem somor, Pak. Adâ' artèna emmas satèmbhâ mon èbhândhingngaghi bi' na' poto sè bisa macellep atèna orèng. Ompama sè nèmbâ aèng èssè emmas teppa' ka sampèyan. Ompama teppa' ka sampèyan, eh. Dâ' remma mon pas teppa' ka sampèyan. Hah? Bânnè karo èrako', mon parlo Allah èghighiri. Ya Allah, kaulâ jâgâ kol 2 malem nè sara roko' asojud ka ajunan, ma' karo èberri' nèng satèmbhâ, ya Allah, kan iku. Jhâ' la potongan dhekka. Bârâmpa bânnya' orèng soghi, roma tingkat, pèssèna tompo'an è bank. Sè binè' ta' ollè abâlânjhâ ka pasar, tanang tako' kotor. Tapè sayang, bapa'na stroke, na jhâlân. Bapa'na stroke, embu'en mengngè. Anapa? Ta' kellar mèkkèrè andi' ana' duwâ' makan hati. Andi' ana' duwâ' lakè' kabbhi. Sè sèttong bân molè malem mabu'. Bân molè malem mabu'. Sè sèttong panyènnon nga' wet-suwet. Ta' osa tèngalè paghi' neng akhèrat. Nenneng è dhunnya, atèna rèng seppo duwâ' lengalkal, roma sè nga' istana rassana nga' naraka, gara-gara andi' ana' duwâ' sè masakat kabbhi. Tèghâl roma tabing è bâbâ tè' semmèn. Andi' ana' ma' kodhu duwâ', sanga'. Tapè punya wajah beriman, jiwa bertakwa, macellep ka atèna rèng seppo. Sèra orèng sè ta' sennengnga? Nenneng è dhunnya, roma sè nga' gubuk rassana enga' sowarghâ, enga' napa sennengnga orèng seppo paghi' neng alam akhè. Allah, Nyai Asy'ari hamil. Ollè 9 bulân laèr bâyina lakè', pas èparèngè nyama Hasyim. Akhèrra nyama lengkappa Hasyim Asy'ari. Sèra ta' kennal Hasyim Asy'ari, pendiri utama NU neng Indonesia, yang lahir di Jawa Timur, tepatnya di kota Jombang. Sampè' mangkèn fotona Kè Hasyim Asy'ari èpajhâng è compo'na rèng NU, èpajhâng è dhâlemma ulama bân kèyaè, ma' bisa menjadi ulama besar, sè aghâbâyâ ana' bân kol 2 malem ètarakatè, aroko' asojud ka Allah. Sampèyan la dhung-kadhung bânnè potongan tarakat. Ana' lengalar kararowa, wuh, atompo'an. Pas èsettorraghi dâ' emma jâ, tè. Ontong bâdâ, bânèka sèttong kaontongan besar ka panjhennengngan, Pak. Tèghâl pon panjhennengngan ta' osa tarakat. Cokop adhukung. Dâ' remma na'-kana' sakèran semangat, karna madrasah nèka insyaallah akan mampu ngaterraghi kasalameddhân ana' poto dhunnya akhèrat. Mon na' poto salamet, insyaallah bisa nyalamettaghi orèng seppo duwâ' dhunnya akhèrat. Allahumma. Ulama bân kèyaè sè tombu nga' kolat neng è Pasuruan, arè rata-rata marè ngakan madrasah, Pak. Abâ' engko' ngakan madrasah ngabi' tello', to. Èwa'-kerwa' bi' engko'. Molaè dâri ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. È dimma bâdâ ma' kaè ta' ngakan madrasah? È dimma, è dimma, è dimma? Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, Nèka madrasah Mekkah. Kaulâ ngabâsaghi ustad ghi' ghâr-seggher, Pak. Pengurusnya ya ghi' ghâ'-ghâghâ'. Na' poton sampèyan pon pernah sakola bâdâ ka'dinto, la sè èpatoro'a kaulâ, jâgâ'aghi akhlak na' poto. Mon è sakola'an jelas akhlak nèka ghâlânon, ampon èservis bi' ustad-ustadhâ. Bahkan ru-ghuru nèka ampon mampu memberi contoh terbaik è masing-masing kellas. Sè èpatoro' kaulâ dhing dâpa' ka compo', akhlak na' potona jâgâ pamapan. Karna sè matèngghiyân dârâjhâddhâ manossa bânnè èlmona, Pak. Sè matèngghiyân dârâjhâddhâ manossa gara-gara akhlak, gara-gara tatakra. Nèka penting. Polana mangkèn akhlak nèka bânnya' ancor, Pak. Dhingèn kaulâ mon ka pangajiân rabu èbâca sholawat, mangkèn kaulâ rabu ka pangajiân sè bânnya' èocolè mercon, Pak. Ngara kèyaè la tangghung katarang ka mercon. Ini perubahan akhlak sè drastis. Napa polè mon nèngalè berita neng è TV, bân arè polisi nemmo bayi matè cekkel. Bayi ta' andi' dhusa mangkèn nyaman matè cekkel, èbuwâng è kas-rakas, èyeggot, èteggel, èsabâ. Nèka sebuah kejadian yang menggambarkan betapa bangsa Indonesia nèka bânnya' ancor masalah akhlak bân moral. Bayi ta' andi' dhusa nyaman mangkèn ècekkel. Ya, mon tèngkan sè mowangan bayi rè bânnè rèng lakè', mon rèng lakè' adâ' jhâ' pajhât la tang kanca. Bâ sè mowangan bayi kancan ro. Abâ jhâ' ghellâ' kancan kakè rè sara, ti. Kancan kakè polè. Abâ orèng binè' mon kadhung bângal makala rèng lakè', Pak. Jhâ' la tao salebbâr rè angghuy rèng lakè'. Èangghuy bi' ghulâ nèro. Busara ghulâ nèro, Pak. Mon rèng lakè' jhâ' pajhât la tang kanca, adâ' sè arrokan, ghi. Artèna, mon orèng lakè' nèro angghuy rèng binè' ta' bângal todus. Abâ mon rèng binè' bângal nèro angghuy rèng lakè', bo, sara golonganna rè, Pak, sara. Mon salebbârân pandâ' rè parabân pendhâ, la towa. Dhu mata kaca kabâthok, ghi. Ta' rèng mon Desy Ratnasari, artis bintang film, arrokan pandâ', asalebbârân pandâ' pantes. Pajhât bettessa ngonyèr Desy Ratnasari. La mon Bu Sari. Pak, dhingèn neng Indonesia nèka mon bâdâ rèng binè' asalebbârân pandâ', aro binèn Bâlândhâ, Pak. Indonesia merdeka, Bâlândhâ rè molè binè' sabinè' ka naghârân, arapa ro kabi' salebbâr ma' cècèrè kajâyân. Pas èangghuy ro. Jhâ' la tao, pa' la sarong arè kan angghuy rèng lakè'. Abâ pok-pak èangghuy bi' rèng binè', Pak. Mon rèng lakè' jhâ' la tang kanca, adâ' rèng lakè' sè asampèran. Iyâ bâdâ rèng lakè' asampèran sakejjhâ' èpaksa polana dhâddhi kamantan. Asampèran èpakè'è nga-anglèng dharma, èpanyongkèl kerrès, padahal sè nyocowa sè èbâbân kerrès. Bâca la ghellâ' engko' kèyaè, kan? Mon rèng lakè' nompa' sepèda binè' ta' rèng ta' pantes, Pak. Rèng lakè' nompa' Mio pantes, nompa' Beat ghântheng, nompa' Vario ghâghâ. Abâ mangkèn ta' nangghung rèng binè' nyetir sepèda lakè', sè èsetir Vixion. Aku. Pusara ghulâ nèro, Pak. Sara golonganna kakè, yâ. Dhu jhâ' rèng nè'-binè' nyetir Ninja. Kaulâ makè kè'-lakè' sampè' mangkèn, ma' dhâddhi nompa'a Ninja. Nonton sanèka kadhâ' robbhuwâ, Pak. Pas mangkèn sè nompa' Ninja no rèng binè'. Dhu ma' ter-lèter jân ko'. Mon orèng binè' nompa' sepèda lakè', sè jelas acalana'an. Ghi napa ènggi? Kalambhina kaos ketat. Mangkèn orèng Jepang kaangghuy marosak Indonesia pènter, Pak. Mangkèn setirrâ sepèda lakè' nè sè bânnya' nondhu' ngene, kok. Dinga tompa' kan nondhu'. Adâ' di-budi bughi ka padhâng. Pas sè nennengngè budina cong-kacong dât-ngodâdân. Wah, adâ' dâri ghetton ngabâssaghi bughi ta' ètemmo ka nacem ètabrak. Allah, mangkana Kanjeng Nabi rabu Isra bân Mi'raj. Kanjeng Nabi katemmo bi' Siti Fatimah molar. Siti Fatimah atanya, "Apa-napa, Abah, ajunan nèngalè kaulâ ma' nangès cè' sarana?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Fatimah, engko' malem bi' Allah èpa-Isra, èpa-Mi'raj. È tengnga parjhâlânan engko' ngabâs naraka, dhing èabâs bi' engko' naraka sè palèng bânnya' èssèna orèng golongan arè. Sè palèng bânnya' èssè naraka orèng golonganna kakè. Arapa ma' rèng binè' bânnya' maso' naraka? Nomer sèttong, rèng binè' palèng bângal mon soro pamèran aurat. Arè ta' rèng polana neng è pangajiyân akodhungan. Abâ' rè mon èkobungko nèkat, Pak. Bânnè karo ta' kodhungan, polana ojhâng nyaman ta' kalambhiyân. Pas karo akotangan malolo, kotangnga ghi' pegghâ' salajâ. Pano la nga' Polo Jawa. Obu' la ta' soroy, mon tao gerandong. Adâ' sè lakè' ghâr-ghârân ngabâssaghi tapegghâ. Enjân sè lakè' adhu èbâdâ sama arèya. Iyâ, jhâ' katabra'an enga' gerandong. Ta' tabra'an ta' andi' polè. Jhâ' tabra'an sambi ngos-malèngos. Nasib, nasib. Sènga', Bu, malè salamet, ta' sampè' nyèpper ka naraka, tè-atè masalah aurat. Sambi mon karo orèng dinna', pas terro adhaptar dhâddhi artis, ta' kèra lulus, palèng abâlighân Pasuruan. Sè nomer duwâ', orèng binè' bânnya' maso' naraka, bânnya' orèng binè' bângal ka orèng lakè'. Aroko' ngabâssaghi bânnya' potongan Marlena. Orèng binè' mon la bângal ka rèng lakè', adâ' rèng lakè' èpamengngè ghu-lagghu, Pak. Abâjâjâl tèngalè, napa? Kalangrong, ghi. È Kalangrong rèya, orèng apo'-compo' lakè' binè', arowa sè segghut matè kaadâ' sè lakè'. Arapa? Katobhughân èghighiri bi' sè binè'. Bu, arè pa'-bapa' è adâ', arè makè bârâs, la bânnya' sè mengngè rè, ti. Apa orèng binè' jhâ' tèng-èntèng, Pak, makè mes-lemmes bisa matè, bisa ngodi'i, Pak. Sènga'-sènga', Bu, malè ta' nyèpper ka naraka, jhâ' ngal-bângal ka rèng lakè'. Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Jhâ' sangkèngnga manossa ollè asojud kapadâ manossana, maka sè èparènta kaadâ' bi' engko' orèng binè' kodhu asojud ka rèng lakè'." Dhâri pentèng orèng binè' ta'at ka orèng, kèdingngaghi, ti. Jârèya la nondhu' marèn karè sè nyapcap jâ. La sè nomer tello', orèng binè' bânnya' maso' naraka, orèng binè' rè tokang omong, Pak. Abuh, mon soro apa-capa adâ' ghân rèng binè'. Mangkana rèng binè' ta' èwâjibbhâghi asholat Jum'at. Mon rèng binè' abhâjâng Jum'at, bhâjâng Jum'at segghut burung, Pak. Arapa? Rammè ghâllu. Abâsara ghulâ rè, Pak. Orèng lakè' omong sakeccap, orèng binè' 10 keccap. Mara mon ta' parcajâ. Bâdâ rèng lakè', napa? Ma' cè' malarat tanya marè kana, kalangrong. Cè' èobâ arapa? Jhâjhâl bâdâ rèng kalangrong dâteng pasar, Pa'-bapa', ètanyaè bi' tatangghâna, "Dâ' dimma, Ka'?" "Di pasar." "Wis, la." Sakejjhâ' enga' jiyâ mon tang kanca. Jhâjhâl rèng binè' dâri pasar ètanya'aghi, "Dâri dimma, Yu?" Abâli' pas apidato. "Adhu, kakè ta' tao, Lè', engko' ka pasar ghellâ' berangkat kol 6, nyambi pèssè 30.000, kakè tao ding la dâpa' ka pasar. Sabâdâna bhârâng ongghâ, arè tarèng gara-gara Pa' Jokowi, ro. Andi' lakè nga' è roma, kakè ta' la tao kakan karo ajhâjhâ ngalèngkor, ajhâjhâ ngalèngkor, to. Adhu, engko' kasta sara, Lè', alakè kakan jârèya. Engko' bilâna èpènta'a dokter kèng burung." Aku. Duma' ter-pènterrè dimma sè sakola. Abâ bu-ibu rè mon marè atana', dhâng-kadhâng èkabâlè' sellè', ghândhèng pètto', ro, Pa'. Arowa koto ghi' ta' ètemmo, kajhubâ'na tatangghâna sè tèndhâs, la ngabi' pèttong RT, Pa'. Terro salamet, jhâ' nya'-bânnya' omong. Jhâ' jiyâ karo ngajhi ghuru toju' la ngonjhur kabbhi. Sala la nyandhâr ghi' ngonjhur. Sala ngonjhur ghi' cet-pècet. Arè mon pa'-bapa' ngajhi patoju'na sèpa'. Enga' rèya mon tang kanca bâjâ. Abu, mon kancana kakè salbut jârèya. Sènga' jhâ' nya'-bânnya' omong mon ta' terro maso' naraka. Pon. Mon mangkèn, la bânnya' orèng cè' bângalla mowang bâji ta' andi' dhusa man-kamman. Na' poto kaulâ sampèyan 10 taon aghi' nyapo' zaman apa, Pa'? 20 taon aghi' kong-langkong nyapo' zaman apa? Terro salamet na' poto, kong-langkong masalah akhlak bân tata krama, sabâ' è madrasah, tamat dhâggi' dhuli buwâng ka pondhuk pesan. Iyâ, saporana, Ma', kaulâ èonjhâng kan karo soro madhâ pa' dhâbu. Iyâ, urusan marè pangajiân sampèyan ta' toro' oca', iyâ engko' ta' ngoros, jhâreng sampèyan bânnè ponakan kaulâ. Abâ engko' marè pangajiân molè, to haram molè engko'. Sakalèyan aghi' jâgâ akhlak bân tata kramana na' poto. Sè matènggiyân dârâjhâna manossa bânnè èlmona. Sè matènggiyân dârâjhâna manossa bânnè ibâdâna, tapè ghârâ-ghârâ akhlak, ghârâ-ghârâ tata. Bâdâ na'-kana' mondhuk 20 taon. Dhing la palèman kètabbhâ èbuwâ'â trek ghândhèngan. Abâ jhâ' 20 taon. Tapè sayang, dhing la dâpa', dhing la molè dâpa' ka masarakat, amèt, ghâr-jhâlânggârân. Jhubâ' rassana orèng. Arèna neng è pondhuk karo ollè abit tèya, ngara karo ngakan malolo bi' tèdung malolo, ta' alèm. Iyâ, cap ta' alèm, anu kètabbhâ satrek ghândhèngan. Maaf. Mon bâdâ santrè toron ka masarakat, masarakat partama kali ta' kèra atanya kètab. Masarakat partama kali ta' kèra atanya hukum. Sè ètengalè kaadâ' bi' masarakat urusan akhlak bân tata. Kaulâ akabin, Pa', kalowar dâri pondhuk akabin ollè 33 taon ka Kalaka, sampè' mangkèn è Kalaka adâ' rèng nya'-tanya'an kètab. Adâ' sakalè. Sè èabâsaghi bi' masarakat akhlak bân tata. Bâdâ na'-kana' mondhuk neng satengnga taon, berangkat bulân Molod, mangkèn imtihan prèi molè, ta' satengnga taon. Kèng penampilan akhlakka ghântheng, arèya sè èrasanè mapan bi' orèng. La, ta' pakala rèya ana'na noto rè. Mondhuk satengnga taon la alèm, iyâ cap alèm, anu maca abda ubis ghi' pal-tapèlpal. Ma' bisa? Gara-gara akhlak, gara-gara tata. Seorang guru besar di Mekah, almarhum almaghfurlah Sayyid Maliki. Sayyid Maliki pernah berkomentar, "La yakfi li alimin ilmuhu, Ta' cokop orèng alèm lèbât èlmona, apa polè sè budhu. Orèng sè alèm ta' cokop lèbât èlmona, idza lam yakun fihi akhlak wa adab, mon orèng alèm jârèya kaèlangan akhlak bân tatakrama, ta' cokop lèbât èlmona. Napa polè orèng budhu? Conto, Syaikhona Kholil Bangkalan, nèka guru besar. Marè asolat duha Kè Kholil nèka malampa, Pak. Akrab bi' masyarakat. Malampa ka masyarakat, mencoba menyapa masyarakat. Dhâddhi Kè Kholil nèka kalowar dâri dâlemma nèka malampa ta' toman nompa' Innova, Pak. Haram ta' toman nompa' Innova sakalè. Kè Kholil man-kamman malampa aghâmparan. Mangkana ulama lambâ' rè lekkas dâpa'. Ibarat entara jhâlân ka Allah lekkas dâpa'. Anapa? Ta' torasan nompa' Innova. Ta' torasan toju' neng korsè maribet nga' rèya. Ta' toman rasan tèdung neng kasor empo' spring bed. Ulama lambâ' ta' toman toju' neng è bârung ngakan pecek lele bi' mi ayam, ta' toman, ta' toman, ta' toman. Malampa aghâmparan. Èjhâreng pajhâlânna kèyaè, santai, enjoy. Mon pajhâlânna orèng Klangrong rè kan nga' rèya. Enga' rèng nabâng malèng. Jhâ' tako' ta' nyapo' pasar. Syaikhona Kholil malampa nganèka. Kaulâ nerrangaghi Kè Kholil malampa nè carètana mon sampè' totok sè marè lagghu' sobbhu. Iyâ, dâ' iyâ malolo la. Iyâ, mayu wat-kowatan, dâ' iyâ malolo. Coma mon kaulâ pidato sampè' sobbhu, pas èbèrri'na berkat ngapa? Ghâllu ra ghâllu. Lè ta' jâ-rajâ ghâbây berkat, carètana bi' kaulâ sensor. Kè Kholil malampa-malampa, ro' jhâlân, katemmo bi' rèng ngarè', onèng rèng ngarè'. Dâpa' Kè Kholil toju' mènta du'a. Allah. Seorang guru besar mènta du'a ka rèng ngarè'. È dimma nemmo mangkèn, Pak? Orèng ngarè' èpènta'è du'a ajheng-ghujheng, Pak. Ampon, Kèyaè, jhâ' aghâjâ', aghâjâ' laèn, Pak. Kaulâ nèka orèng ba-bâbâ, Kèyaè. Dâ' remma dhâbuna Kè Kholil. Bo, jhâ' ngoca'an dâ' iyâ, Cong. Engko' bi' kakè ghi' mapanan bâ'na. Ini ucapan keluar dari hati, ta' kal-pokal. Engko' bi' bâ'na mapanan bâ'na. Ma' sakènto, Kèyaè. Iyâ. Bâ'na bi' Allah ètakdir dhâddhi rèng malarat. Kalakowanna kakè sara, na'. Apacolan, maddhung kaju, alandhu', ngarè', bâ'na sabbhâr, mapan mongghu Allah jârèya, kaangghuy narè nafkah ana' bân bhâlâ. Engko' bi' orèng sè ècellok kèyaè. Ompama bi' Allah sèttong sa'at èobâ dhâddhi orèng nga' bâ'na, engko' belum tentu sabbhâr. Mapanan kakè bi' engko'. Allah. Ternyata Kè Kholil andi' sikap nga' ghânèka, tawadhu', andhâp asor, akhlakka molja. Bânnè tamba ambruk, bânnè tamba rendah dârâjhâddhâ, tapè sampè' mangkèn tamba ro'om dârâjhâddhâ Syaikhona Kholil sè bâdâ è Bhângkalan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan onèng bhungka'an samangka? Samangka nèka ka'-bhungka'an sè palèng andhâp asor mapan tatakramana, karna samangka nèka, bhungka'an samangka nèka ta' toman nyol-manganyol nalar ka attas. Samangka nèka odi'na la ngalarbet è bâbâ. Èyeddhâ' bi' orèng aghellâ'. Èkemme'en mèsem. Èrabu' bi' calathong mala pèrak apèsta. Gara-gara samangka nèka wa'-buwa'an palèng andhâp. Pas bi' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Orèng mon la andhâp asor jhâ' ro'-noro' laènna, Allah sè ngangka' dârâjhâddhâ. Mon Allah sè ngangka' dârâjhâddhâ, sèra sè matorona? Sapa? Sapa? Samangka nèka bhungkana palèng rajâ nga' kabâlâ mèk nè. Tapè bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ, buwân samangka èparajâ, Pak. Orèng dhing molong samangka ngastètè, pon. Samangka èpèthèk, ètampes sabâ' ka dâdâ. Nah, molaè ongghâ dârâjhât na'-kana'na. Iyâ, moso bâdâ rèng molong samangka, èpèthèk èontallaghi, èpèthèk èontallaghi. Èman polana andhâp. Marè tampes sabâ' ka dâdâ, èpaongghâ ka trek. Èkèrèm ka Pasuruan, Probolinggo, èkèrèm ka Porong, sampè' ka Sorbhâjâ. Ètarèma bi' dhâghâng samangka, ta' rèng ètalè'èn rompot Jeppang, èghântong è attas. Ngoca' sè anyama samangka, "Biar hidupku di awal cerita ada di bawah, tapi di akhir cerita aku menang ada di atas dan mahal harganya." Bârâmpa? 15.000. Sala dârâjhâddhâ tèngghi, règhâna larang. Èbelli bi' orèng makè 15.000. Arapa? Dhâggi' bâdâ imtihan, èatorraghi ka Kè Sattar, mon ta' parcajâ congngo' ta' rèng tadâ'. Èkaloppaè. Èkaloppaè. Tapè orèng mon la sombong, la pabânnya' èlmona, mon sombong. Ta' kèra bâdâ sè makala iblis urusan èlmo, Pak. Iblis nèka dosènna malaèkat, Pak. Malaèkat nè ngajhi ka iblis. Ngalèm iblis. Hanya gara-gara tabâlâccar sombong ka Allah, adhâbu, "Ana khairun minhu," terlaknat sampè' mangkèn. Napa polè kaulâ sampèyan? Orèng mon la sombong andi' nasib nga' kanènyor. Ka'-bhungka'an sè palèng ghendhâk tadâ' ghân kanènyor. Mon la bâdâ angèn bârât ojhân rajâ, abâ, kanènyor rèya kojhâ, adâ' ka'-bhungka'an sè ghâghâ ènga'è son. Perrèng, makè tèngghi ècapo' angèn rondhun, mon golongan èson, no problem. Akibat sombong, orèng sè andi' ènyorè bellis, Pak, ènaè'èn ka attas èpolong. Orèng molong ènyor moso bâdâ sè atoran, bâdâ rèng molong ènyor soro tampanè ka sè bâbâ. Tampanè lè tadâ' ghu-lagghu èlong, yâ. Orèng molong ènyor adâ' sè atoran. Lè' tas-kertas, Pak. Ghâgghâr ta' ètolè, bellâ iyâ, buto iyâ, ghâgghâr ka calathong iyâ, ghâgghâr ka rebbhâ iyâ. Arapa? Ontep. Polana sombong. Ètoronè èkèra-kèra pèkol. Orèng mèkol ènyor dâpa' ka compo', bâdâ sè mènta jhumma', bâdâ. Adâ' diunjapaghi. Arapa? Ontep polana sombong. Lem-malem èsombhât. Ghu-lagghu kèbâ ka pasar. Dhing la dâpa' ka pasar, bâdâ'â orèng ajhuwâl ènyor èghântong è attas. È dhâsarè bâbâ polong bi' thong-calathong. Sè lebbi calaka' bâdâ rèng nabâr èghâghâ bi' sokon, bârâmpa ènyor, to? Bi' sokon, bârâmpa ènyor. Ghâgghâr ta' ghâgghâr dârâjhâddhâ. Èkoca'èn bi' samangka, "Wahai kelapa," can samangka. "Betul hidupmu di awal cerita ada di atas, tapi sekarang di akhir cerita Anda kalah ada di bawah dan murah harganya." 3.000. Sala neng è bâbâ règhâna 3.000. Orèng sè mellè ènyor noro' ontep, dâpa' ka compo'na tampong, nyello la nyello, Pak. Marè tampong èrès-dârès èparot, peddhi la peddhi. Marè parot èperres, mengngè la mengngè. Marè èperres, ampas èghâbây ngepel semmènan. Buru èbuwâng kalowar, malè èdda-èdda orèng, malè ècocco' ajâm, gara-gara cukup menjadi pelajaran ketika seorang guru bangsa, Kiai Abdurrahman Wahid, Gus Dur, dhâddhi presiden, èyo'-karoyo' èpatoron. Gus Dur, sebuah cermin putra NU, mapan akhlakka, tatakraman andhâp asor, tidak pernah mengadakan perlawanan. Èyo'-karoyo' èpatoron. Gus Dur lastarè toron. Tapi apa yang terjadi? Gus Dur turun dari presiden, ta' maghâgghâr dârâjhâddhâ Gus Dur. Sampè' mangkèn mon sampèyan jujur, ulama ka'emma, toko ka'emma neng Indonesia wafat keramat nga' Gus Dur. Mulai dari Juanda, Pak, sè èambâ' bi' masyarakat, sampè' ka Jombang ta' pegghâ' sakalè. Sampè' mangkèn èghâbây paket ziarah Wali Songo. Orèng dâri tèmor, dâri bârâ' ziarah Wali Songo pastè menambah satu paket ka Jombang, ka Gus Dur. Sajân ro'om. Sè matoron Gus Dur sampè' satèya, mengngè kabbhi. Mengngè. Mulai dâri Amin Rais, Akbar Tanjung, Hamzah Haz, A.M. Fatwa, sèra'an karo polè, pokok mangkèn la ta' èkèdhing nyaman, tenggelam kabbhi. Anapa? Mon la sombong, Allah sè ajhuru ngèpaghi. Mon Allah sè ajhuru ngèpaghi, sapa sè majâgâ'â? Enjâ' arè ma' alembek malolo, paghellâ' kakè dâ' emma bhâi. Ma' enga' foto model. Mandhâr ka adâ' polè kakè marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sènga', sènga'. Akhlak kaulâ ajunan, akhlak ana' poto jâgâ, na'-kana' santrè lambâ' mondhuk kalowar sanawiyah, bisa dhâddhi ulama rajâ. Mampu memimpin PBNU di Jakarta. Tamat sanawiyah, ma' bisa punya kualitas tinggi, potensi yang luar biasa, akhlakka èsabâ' adâ'. Akalla bi' èlmo neng budi, mangkèn tabhâlik, Pak. Mangkèn nèka orèng ter-pènter, lem-alem, tapè sayang, sè èsabâ' neng adâ' akhlak, sè èsabâ' è adâ' akal bi' èlmona, akhlak èsabâ' budi. Padahal sè matènggiyân dârâjhâddhâ manossa gara-gara akhlak bân dhingèn è Kediri, è Kediri nèka bâdâ kèyaè andi' pondhuk, santrèna 100 mèghi'. È sèttong bâkto kèyaè nyellok haddamma, "Cong, cong, cong." "Kènto kèyaè." "Ya', sorat." Mon arè pècè rèya, pècè. Tapè saporan, tang pèssè dhibi' rèng è bâdâ bengkong ko' ghellâ' rè. Engko' ka pèssè rè ghi' ghenna lho, arè 50 yâ. Apa jhâ' kocong ko'. 50 mon biyu 50. Mon mèya catok. Lakar pèssè rè luar biasa. Orèng sakè' è rumah sakit, Pak. Aro mon èngèbâ'aghi apel, èngèbâ'aghi sala', èngèbâ'aghi anggur, awèng, Pak. Abu mon èjhuli pèssè, biru matan. Makè lakè' sakè' saro, enga' ka pècè, jâ. Wis. Kèyaè nèka nyellok haddamma. "Cong." "Kènto." "Ya', sorat aterraghi ka tang alè' sè bâdâ è Blitar. Kabâlâ salam dâri engko'." "Èngghi." "Iyâ la berangkat nyambi jhârân." Haddam nèka berangkat ka Blitar, 3 arè 3 malem ta' dâteng. Kèyaèna duka. Enjâ' haddam ro jhâ' karo ka Blitar, ma' dâlâ ngènep 3 arè 3 malem. Ngara la alèngghèr dhâddhi sabaritar. Marèn mon dâteng pancondhârâ dâi, teppa' ka ma' kaè bellisan. Kèyaè rasanan nga' nèka haddamma ngombâr, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Laèn la, jâwâbbhâ ma' kaè bellis. "Dâna', dâna', dâna'," can kèyaè. "Dâna', dâna', dâna'," can kèyaè. "Ponapa, Kèyaè?" "Ma' ponapa, dâna'. Kakè jhâ' karo entar ka Blitar, ma' dâlâ ngènep 3 arè 3 malem, jhâ' rèng lè nyambi jhârân." Arè akhlak santrè lambâ'. Terro, nè. Cangkolang pamator, Kèyaè. Abdhi dhâlem berangkat ka Blitar, ngènep 3 arè 3 malem, abdhi dhâlem bânnè alèngghèr, sanaosa nyambi jhârân, karna jhârânna bi' dhân kaulâ ta' ètompa' karo èsambi. Bâ ma' ta' ètompa', jhâ' ajunan ta' makon nompa' karo makon nyambi. Èsambi malolo. Bâh, ajhâlân Kediri Blitar, nyo'-nyo' soko, Pak. Tapè ta' bângal nompa' jhârânna kèyaè. Dhâri tètèn ka dhâbuna ghuru, polana ghuru ta' nyoro nompa' karo nyoro nyambi, tako' sampè' cangkolang mon ètompa'. Èsambi malolo. Ta' nga' santrè mangkèn, mon santrè mangkèn makè ta' èsoro, sepèdana ghuruna wer-suwer. Adâ' war-kalowar ta' dhâddhi wang-ghuwang ontong. Akhèrra kèyaè duka'a burung, pas mèsem kèyaè. Adhu. Dhâddhi jhârân jârèya bi' kakè Kediri Blitar karo ètonton, Cong. Èngghi, Kèyaè. Iyâ nyaman kèya, na', akarnaval. Coma kèyaè ngartè, "Dhu, mapan akhlakka tang santrè rèya." Dâna'-dâna' ghâllu, toju'. Kakè paya, Kediri Blitar pulang pergi ajhâlân. Lu' lè ngabâyaghi kopi asli bi' nyaèna, lè marè paya. Orèng rè mon tar teng-dâtengan dâri jhâu, Pak, sè palèng teppa', bânnè èberri' Aqua nga' rèya, Pak. Arè ta' mamarè paya arè, Pak. Sè palèng teppa' nè ngabâyaghi kopi asli, nas-panas pakalowar. Iyâ, enjâ' engko' ta' mènta ompama, lho. Iyâ, ompama pajhât la tadâ', ta' apa-apa, bi' engko' èangghep apes dâ' èto. Iyâ, tarèng pas kala ka haddam, rèng ko' jâ haddam nèka èmakalowaghi kopi. Wah, adâ'. Kopi ghi' kal-ngalkal, panas èpakalowar kos-ngokos. Ènom, Cong, ènom, Cong, lè marè paya. Dâpa' ècordhok, Pak. Wah, adâ' la bulâ kabbhi, Cong. Abâri' sèlèn, Cong, jârèya ngalkal can kèyaèna. Ajunan ta' makon nyèlèn, Kèyaè. Langsung makon ngènom. Adhu, bunor colon kakè, jâ. Tambâi ghedhâng jârèya malè bârâs. Polana kèyaè ta' nyoro ngombi, èkakan bi' lè'-kolè'en. Iyâ, mon can na'-kana' mangkèn kan jujur ghâllu. Tapè ta' bisa, ini akhlak berangkat dari atè. Kejujuran yang timbul dari hati. Akhirnya kèyaèna tambah yakin, "Oh iyâ, engko' andi' santrè satos mèghi' sè palèng mapan tatakraman rèya. Engko' ta' bhuto santrè alèm. Engko' ta' bhuto santrè ghântheng, engko' ta' bhuto santrè soghi." Persis bâdâ ulama rajâ, ulama agung mator ka ana'na, "Cong, tang ana' rè kabbhi, ko' pessen ka bâ'na, yâ, bâ'na mon katemmo bi' orèng alèm ta' osa ghetton, Cong. Rèng alèm sè molaè dâri Jakarta sampè' ka ghunong, sampè' ka sadhisa bânnya' rèng alèm. Jhâ' ghetton. Kèng mon kakè katemmo bi' orèng mapan akhlakka, ka ghuru, yâ, soro ka ghuru." Bâ'na mon katemmo bi' orèng soghi, jhâ' ghetton. Orèng soghi ngalarkar molaè dâri Jakarta sampè' ka nong-ghunong. Kèng mon katemmo bi' orèng soghi lambâ', teror, teror. Karna sè bânnya' orèng soghi rè cèyè', cèyè'. Cèyè'. Amit, amit. Mon sè cerrè' jhâ' noro' aghellâ', akèkep, akèkep, akèkep. Iyâ, mon sè cerrè' noro' aghellâ', tarèng pas samar, yâ. Padahal sè aghellâ' jiyâ palèng cerrè'. Pon. Akhirnya kèyaè nèka mator polè, "Cong, èsar-osar. Jhâ' la nèser. Kakè dântè' dinna', marèn soro bâli polè ka Blitar. Engko' nolèsa sorat ghâllu. Ghellem, yâ?" Abdhi dhâlem siap, Kèyaè. Manabi ajunan sè makon, iyâ dâ' ta' dinna'. Engko' nolèsa sorat. Kèyaè nolès sorat, tak, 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 jreng marè, yâ. Bâli polè ka Blitar, kabâlâ ka tang alè' salam dâri engko', dhuli berangkat, nyambi jhârân tompa', tompa'. Tako' ta' ètompa' polè. Dinglè tompa' jhâ' jhârânna kèyaè lambâ', jhârân sandel, Pa', santa', Pa'. Sè tèdung jâgâ bâdâ jhârân lèbât. Arè bâk abit, Pa', ka Blitar, Pa'. Ta' dâpa' satengnga arè dâpa' ka Blitar. Arè on-laon para' dâpa' la. Ta' dâpa' satengnga arè dâpa' ka Blitar, sorat èbâghi. Dingla sorat nèka èbâca bi' alè'na kèyaè sè bâdâ è Blitar, monyèna sorat nga' nèka, Pa'. Lè', engko' andi' santrè 100 mèghi'. Sè palèng ghântheng tatakraman tang haddam sè nyambi sorat, yâ. Mèlan, Lè', engko' mènta ka bâ'na, yâ. Tang haddam sè nyambi sorat jârèya satèya kèya pakabin bi' ana' binèna kakè sè sèrèyan. È kala manto dhibi' kèyaè sè bâdâ è Kediri, ta' andi' ana' binè', tako' sampè' ka manto rèng Kalangrong rèya. Akhèrra soro kala manto ka alè'na sè bâdâ è Blitar. Jhâlârân alè' nèka ollè amanat. Haddam rè soro pakabin bi' ana' binèna. Akhèrra haddam rowa cellok, Ma', bi' kèyaè sè bâdâ è Blitar. Sarong èsalènè. Jhâ' sarong haddam lambâ', Pa', blintek. Ngepir, ngepir sarong. Mon tao erroh ka Sri Devi. Kalambhina èsalènè. Bhendher kalambhina lengngen lanjhâng, karo jhâ' cèngkolla bulong. Songko' salamè rabunter. Sè anyama haddam sabâ', bâdâ apa engko' mè' èsalènè kabbhi rè. Akhèrra kèyaèna mator terros terrang, "Cong, engko' ollè amanat dâri tang kaka' ghuruna bâ'na. Arè, lèbât sorat sè èghibâ kakè. Kakè satèya kèya soro pakabin bi' tang ana' binè' sè sèrèyan. Engko' salaku bâli sè ngakadhâ dhibi'." Haddam rè dâri takerjhâ, Pa', polana kala manto, asokkor dâlâ pèlo. Alhamdulillah. Lè, mangkèn kaulâ acarètana katarè' bennang hikmana. Ma' bisa jhâ' haddam èkala' manto kèyaè rajâ. Mon anyama haddam la ta' kèra alèm, Pa'. Arapa? Mon sakola bi' ngajhi tellat malolo. Èmo' bi' ngarèyaghi jhârânna ma' kaè. Mon anyama haddam la ta' kèra ghântheng, arapa? Rang-rang mandi. Mon anyama haddam la ta' kèra soghi, ma' bisa kala' manto kèyaè rajâ, sèttong bhândhâna gara-gara mapan akhlakka, ghântheng tatakramana, andhâp asor, ta' poron nompa' jhârânna kèyaè, polana ta' èparènta bi' kèyaè, kontan bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ, pas èghântè'è èpanompa' ana'na kèyaè. Nyamanan dimma nompa' jhârânna kèyaè bi' ana'na kèyaè? Gara-gara akhlak, gara-gara tatakra. Matoro'. Mèlan ana' malè salamet, tamat dhuli buwâng ka pondhuk pesantren. Karna mangkèn nèka na' poto sè ta' aman masalah pergaulan. Mangkèn na' poto bânnya' rosak, cita-citanya fatal di tengah jalan hanya gara-gara kalèro. Kaulâ ghellâ' dâri Wonorejo rè, dânna'. Ro' jhâlân bânnya' kaulâ salèpan bi' na'-kana' cèng-lancèngan akalongan talèn sapatu. Antèngan salajâ. Pas obuna èsemmèr. Ana'na sampèyan akanca ngajhi dhâddhi na'-kana' napa? Iyâ, mon ana'na rèng Jakarta, obuna èsemmèr, èfoto bi' wartawan, èghâbây iklan. Ana'na rèng Kalangrong, obuna èsemmèr, lebbun ka tegghâl. Dhu ta' rèng cambur bi' rang-garangan. Bâ' enjâ' saporana, arè bânnè nyèngghong rè' ngoca'è. Mangkana lebbi salamet sabâ' ka pondhuk pesan. Boh. Al-mukhalathah mu'assirah. Pergaulan nèka nolar, Pak. Sampèyan mon akanca'an bi' rèng ngandhu'an dârâ, makè ta' noro' ngandhu', jhâ' kabâtèr, katolaran ngèbâ'aghi korongnga. Mon akanca'an bi' rèng lebur karaoke, makè ta' noro' nyanyi neggu' mik, katolaran noro' akenjeng, dè. Kèng mon akanca'an bi' rèng juwâl mènnya' ro'om, makè ta' mellè mènnya' noro' ro'om. Jhâ' bân bâdâ rèng mellè dulitè. Ma' dhâddhi na'-kana' padâ na'-kana' sè ta' nolara, orèng seppo padâ rèng seppo sè ta' nolara. Jhâ' bâdâ rèng seppo neng-enneng bi' bayi, bisa katolaran bayi. Bâdâ bapa' nyapa bayi, polana bayina lo'-la', bapa'na sè nyapa noro' malo'la'. Ana' entapa tatong, Na'? Ana' entapa? Ana' ètopo, dendok manis-manis, ana' ètopo? Sala la' malo'la' ghi' pamaloppa ngoca' ana' entapa, sè aghâyâp tapa? Katolaran. Iyâ, mon malaèkat ta' andi' napso, ta' ghâmpang katolaran. Mangkana malaèkat nè salamet, malaèkat nèka jujur. Malaèkat palèng èberri' tugas soro matoron ojhân, yâ ojhân malolo sè èpatoron. Ta' kèra pas dhâr-nyalèdhâr matoron nyèyor, matoron dhughân, matoron ghedhâng, matoron pao. Sè dhâr-nyalèdhâr kan golongan dhika bân èson. Malaèkat palèng èberri' tugas soro nabu' nyabâ, yâ nyabâ malolo sè èdhâbu', ta' kèra pas nabu' kacang, nabu' bohong. Yâ kaulâ ta' ghetton malaèkat ta' andi', tapè manusia punya nafsu. Ghâmpang tanoro', ghâmpang takèbâ. Malè salamet dâri pergaulan sè ron ta' karon, sakalèyan aghi' aterraghi ka pondhuk pesan. Mangkèn lembaga yang paling bisa menyelamatkan anak-anak bangsa. Karè sèttong mangkèn karè pondhuk pesan, karè pondhuk pesantren. Panjhennengngan mompong ghi' bârâs, parjuwangaghi. Ghi, Pak, ghi? Sènga' kaulâ ngabâsaghi sampèyan nè la bânnya' sè po-seppo. La po-seppo. Mon ta' parcajâ jhâ' sampèyan po-seppo, marèn molaè pangajiân jhâ' endher tèdung, langsung akaca. Akaca. Bâ iyâ enjâ' tako' pancet aromasa ngodâ. Tarèng lambâ' mon ghi' ngodâ entara pangajiân adhândhân perret, abâ' bâu mènnya' ro'om. Adhu, mola po-seppo rè, Bu', sala ta' adhândhân abâ' bâu rèmason. Sambi jhâ' karo odi' èkalangrong rè kèna' mola po-seppo adhântè' apa? Adhântè' apa? Palèng rèpot orèng odi' mola po-seppo. Nyalona patèngghi, ta' ètangghâ' la meddhâk malèng la ta' kèra kowat. Noro' bal-balan panèmpakka mengngè. Adaptar dhâddhi penyanyi mola po-seppo, ta' ètangghâ' sowarana pèlo. Nyalona DPR mola towa, sapa sè mèlèya? Jhâ' ngabâssaghi fotona la ontep. Anu fotona ghellâ' bi' orèng tangghung nangès. Abinè polè mola po-seppo yâ karotong potongè tengnga. Ghi' ta' ongghâ la ngangsor. Dâ' emma' mon ta' mamarè parjuwangan, mon ta' dhuli berjuang mamarè pendidikanna na' poto. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, sè nomer duwâ', na' poto nèka du'aaghi ka Allah. Karena du'ana rèng seppo nèka mandhi. Tidak akan pernah ada anak-anak bangsa tumbuh menjadi anak yang sukses kecuali dari belakang èsothok bi' du'ana orèng, kong-langkong rèng seppo binè'. Ibu rè mon adu'aaghi ana' sakalèyan langsung dâpa' ka Allah. Mon pa'-bapa' adu'aaghi ana' sè dâpa' ka Allah nambu tello kalè. Arapa ma' mandhiyân ibu? Karena ibu sè palèng sara arabât ana'. Embu' rè ngandung 9 bulân, Pak. Mon sampèyan kan karo asèp-sap sè mangandung. Mon soro mangandung, ngaap-saap. Abâ' orèng binè' mon laèr, Pak, pelka' ta' sempat ngènom. Orèng binè' mon laèr katondhu ta' sempat tèdung. Lapar ta' sempat adhâ'âr. Arè rèng binè'. Mon sampèyan nèngalè sè binè' lahèrra malarat, ya sossa, jhâ' la binè. Karo sossana rèng lakè', aroko' ghi' ngabi' du tèpak. Èngabâyaghi kopi sagellas, èpatompes bi' du-kedunya. Mangkana mon adu'a mandiyân orèng binè', kèng sayang, rèng binè' mangkèn nèka dâlmos. Dâlmos. Ma' ta' dâlmossa sè rèng-rèng binè' mangkèn adu'a dâlâ nangès. Èdhing-èdhingngaghi bânnè adu'aaghi ana', adu'aaghi sè lakè' tako' abinè polè. Oh, la nè bânnèyan kakè tè. Ana' nèka loppa. Abâ ghulâ serrèng mator. Ghulâ sèyang malem kalowar, ngatèla' tolèsan sè bâdâ neng sèttong karo ghulâ. Doa ibu, doa mama. Ghulâ ta' toman ngatèla' tolèsan doa ayah, doa papa, tadâ', haram tadâ' sakalè. Sè bâdâ doa mama, doa ibu, surga di bawah telapak kaki. Bângal pa'-bapa' rèng obâ, surga di bawah telapak kaki papa, bângal. Mon ta' èonjhu' rasa, ya. Jhâ' nyanyèyan bâ ghulâ sè ngèdhing neng sèttong. Ummi, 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 ummi. Nyanyina Sulis bi Haddad Alwi. Masa bâdâ nyanyèyan aba, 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 aba. Tadâ', tadâ', haram adâ'. Jhâ' rèng neng Indonesia sè bâdâ sampè' mangkèn neng sèttong karo Ibu Pertiwi. Bapak Pertiwi ghi' ta' ghâbây, Pak. Abâ Jakarta ro nyaman ibu kota, ro bânnè bapak kota. Orèng binè' èangka' bi' pamarènta èghâbây hari nasional. Bân taon diperingati. Yang pertama ada Hari Ibu. Bâdâ Hari Bapak, bâdâ. Sè nomer dua ada Hari Kartini. Moso bâdâ Hari Kartono? Pak, ghulâ apidato èonjhâng dâpa' ka Langrong nèka. Ghulâ bânnè anan kèyaè, Pak. Ghulâ bânnè anan ulama. Bapa' ghulâ nèka nyaman Pak Marto, kor jhâ' la-bâlâ ka orèng, Pak. Bâdâ nè jhâ' la ghellâ' tang bapa' rè. Bapa' ghulâ nèka nyaman Pak Marto, otomatis ibu ghulâ nyaman Bu Marto. Tapè ghulâ bisa pidato apa capanga nèka berkat doa orang tua. Ghulâ dhingèn molaè sakola ibtidaiyah sampè' aliyah. Mon ujian korang samènggu, ibu bi' bapa' bânnè karo adu'a, apasa, Pak? Apa? Dhâddhi ghulâ dhing la ujian ta' toman katemmo bi' ujian malarat. Napa sè èbâca dâlem kètab nèka cekka'. Bânnè ghulâ cerdas, nèka hasil do'a bhântera kata orèng. Dhâddhi du'aaghi. Dhigghâl pon ta' osa adu'a bhâsa Arab, tadâ' potongan pajhât la ta' ngennèng, ghi. La adu'a rè Madhurâ kor duwân rèng seppo, ghâmpang èkabbhullaghi bi' Ghustè. Ghâmpang èkabbhullaghi bi' Allah. La sèra sè adu'aaghi anan sampèyan, mon bânnè sampèyan dhibi'? Tatangghâ adu'aaghi anan sampèyan ta' kèbher. Orèng Kalangrong nèka dâri rèpot alako mangkèn, dâri sibuna alako, ma' dhâddhi adu'aaghi anan sampèyan. Jhâ' orèng kanto mangkèn, mon alako teppa'na dhâddhi pas ngèdhing adzan, bânnè asokkor, ghighir, "Ya Allah, la asar," èko. Ma' dhâddhi sè adu'aaghi anan sampèyan, la torè du'aaghi dhibi'. Ghi, Pak, ghi? Saterrossèpon, na' poto mon terro dhâddhi na' poto mapan, arè berrâ' sè nomer tello' rè. Arapa? Orèng seppo jhâ' yè'-cèyè'. Jhâ' yè'-cèyè'. Sampèyan ta' osa maca kètab. Sampèyan ta' osa maca kètab, pola sampèyan andi' tarètan, andi' kanca, andi' tatangghâ, cerrè', congngo'anan. Ta' kèra dhâddhi. Ta' kèra dhâddhi. Masarakat nèka anan bânnya' sukses berhasil, tèngalè, pastè orèng seppona, tèngalè, jajaran masayikh Sidogiri, na' potona dhâddhi kabbhi. Anapa? Orèng seppona bo'-lambo' kabbhi. Adâ' kèyaè cèyè'. Adâ' sè cèyè'. Rahasiana dhâbuna Kanjeng Nabi, Ta'amul bakhil da'un. Dhâ'ârânè mon dhâ'ârânè rèng cerrè' dhâddhi panyakèt, Pak. Èkakan bapa' dhâddhi panyakèt, èkakan ana' dhâddhi panyakèt, èkakan sè binè' dhâddhi panyakèt. Karna sè èkakan rè saarè panyakèt, malarat dhâddhi rèng mapan. Tapè sabhâligghâ, wa ta'amus sakhi dawa'un, dhâ'ârân mon dhâ'ârânè rèng lambâ' bhâkal dhâddhi obhât. Èkakan bapa' dhâddhi obhât, èkakan ibun dhâddhi obhât, èkakan ana' dhâddhi obhât. Karna sè èkakan obhât rè saarè, insyaallah ghâmpang dhâddhi orèng sè mapan, orèng sè bhâghus dhunnya akhèrat. Allahumma. Sampèyan pola rassana onèng tar ka Malang. È Malang Selatan nè bâdâ pondhuk tello', Pak, jâ-rajâ, ajhijhir. An-Nur 1, An-Nur 2, An-Nur 3. Cabang bâdâ è Majâng sèttong è Tempè, sè nomer 2 è Probolinggo. Arè na' potona rèng sèttong, Pak. Tong-sèttongnga ana' andi' pesantren. Rajâ ta' nangghung. An-Nur. Ma' bisa. Èngal-tèngalè orèng seppona lambâ'. Kong-langkong lambâ' ka ghuruna ana'. Sè palèng ghâmpang dhâddhi nèka ana'na orèng seppo sè palèng lambâ' ka ghuruna ana'. Sampèyan jhâ' rèng sè nyabisa ka ghuruna ana' adhânte' imtihan. Adhânte' imtihan. Rè saarè katemmo bi' ghuruna ana' ghâlânon. La ta' tao nyabis sakalè. Adâ' malarat ana'na sè dhâddhi rèng mapan. Amin. Kaulâ bherri'na conto. Tèghâl sè bâri'-bâri', sè du-malemma, du-malemma. Sè pentèng marèn pangajiân ajhâr lambâ', Pak. Ghi? Iyâ, mon anyama ajhâr, jhâ' nya'-bânnya' ghâllu. 5.000, 10.000, 5.000, 10.000. Karna orèng mon biyasa cerrè', pas asadhâka 100.000, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ samaput, Pak. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka sè cerrè'. Amit bânnè sombong, kaulâ bherri'na conto. Arè nyaman pèccè, eh? Pèccè. Kaulâ nyabis ka ghuruna ana'. Nyabis 200 kaulâ. La 200 sè ècabissaghi kaulâ ka ghuruna ana', arè sè asli andi' kaulâ, Pak. Sè asli andi' kaulâ. Anapa? Karna 200 nèka ngabbher sampè' dâpa' ka ajunan Allah, èperghem bi' Allah, Pak. Èdhântè'aghi ka kaulâ neng alam kobhur, kaulâ mon la matè, kèng kaulâ ghi' ta' kabhuru. Iyâ enjâ', pola tokang syuting rè bhârâng kadhâ'-kadhâ' soro lèn-jhâlân. Kor jhâ' lok-cèlokan engko'. Apa iyâ enjâ' engko' urusan ghi' bânnya'. Enten kaulâ matabâr ka tokang syuting, malah nyèngo' potonganna kata potongan kesusu kata. Pèssè 10.000 nèka èdhântè'aghi ka kaulâ paghi' neng alam akhè', marèn ghâllu, Tat. Toju', Tat, Tat. Toju'. Jhâreng ghi' tè komando la nyol-manganyol arè. Biyasa jârèya, Pak. Dhâddhi pèssè 200 sè ècabissaghi ka ghuru kaulâ, nèka sè asli andi' kaulâ. Karna dâpa' ka Allah, èdhântè'aghi ka kaulâ sampè' paghi' neng alam akhèrat. Arè karèn bânnya'. Arè bânnè andi' kaulâ nèka, Pak. Belum tentu andi' kaulâ. Arè dhâng-kadhâng ghâgghâr ka bengkel. Arapa? Montor rosak. Dhâng-kadhâng ghâgghâr ka rumah sakit, arapa? Keluarga bâdâ sè sakè'. Sè lebbi calaka', karèn pèssè rè tompes, èanjhâm tatangghâ pacelleng, "Ta' èserraè, ta' èserraè, ta' èserraè." Dhâddhi sè asli andi' kaulâ nèka sè ampon èinfakaghi ka jalan Allah. Mangkana paghi' neng è Kalangrong nèka bânnya' rèng ghetton. Polana odi' neng è dhunnya soghi, tapè neng akhèrat malarat. Arapa? Dhunnyana adâ' sè dâpa' ka Allah. Gara-gara cèyè', cèyè'. Ayo. Mon kaulâ narèk ka sampèyan, dâ' budi, dhâddhi rèng cerrè' apa dhâddhi rèng lambâ'? Cerrè' apa lambâ'? La, karna sampèyan asamajâ lambâ', mangkèn bi' kaulâ buktèyaghiyâ. Jhâ' endâr nyorot, jhâ' endâr buru, dompèddhâ pakalowar, sè ta' andi' pèssè dhuli ngènjhâm ka kancana. Arè madrasah arè bhuto dana. Madrasah bhuto dana, malè pottrana sampèyan pèkkèrra dâ' budi cerdas, dhâddhi na' poto sè mapan, ayo sombhângaghi. Lah, mon sè ta' apa-apa, Ustaz. Dâna, Tad? Ya, engko' nyombhâng ka kadâ', Cong. Ayo, Cong. Engko' nyombhâng 50. 50. Allahumma shalli ala Muhammad. Bi' kaulâ bâcana shalawat. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Ya Rabbi shalli. Wa sallim, ya Rabbi shalli. Muhammad, ya Rabbi shalli. Ya Rabbi waslih kulla muslih. Ya Rabbi wakfi kulla mu'dhi. Ya Rabbi nakhtim bil musyaffa'. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ala Muhammad. Ya Rabbi shalli wa sallim. Ya Rabbi shalli Muhammad. Ya Rabbi shalli. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Ya Rabbi Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ dhâddhiyâ lantaran sadhâjâna poton ajunan sè ngajhi ka'ènto tumbuh menjadi anak-anak bangsa sè karaddhu ka Allah, bisa macellep, bahkan bisa ngangka' dherajhât orèng seppo duwâ' dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Sè narè' amal terrossaghi, pasampè' totok, karowa ghi' bânnya' sè bâdâ è embung. Dhâri bhâdhân kaulâ ècokobhâghi sèttong bisaos, kaulâ ghi' ngallè karè duwâ' aghi'. Sampèyan mongkorang, jâ-kajâ ngonjhâng dhibi', lè ta' lako ngampong malolo. Abâ jhâlâ ghellâ' arè aghâjâ' dhâggi' pataghu co-ngoco. Keterangan sè singkat mandhâr dhâddhiyâ tambahan èlmo manfaat, korang lebbina mamator nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi. wabarakatuh.